Мене. Он мене не разумее, не разумеем него, зато что он не может да укапира, да мне много неприятно, когда будем некогда в том društву, неприятно мне, да будем да поред ней, да стоим поред ней, да будем, да гледам у нее, да слушам тако те неке приче, песме, да... Не, ушто нема везе она са тим, него мене jednostavno, ja kad sam rekla Milanu posle, ja sam takva, jednostavno, meni je neprijetno, ako je to loše, onda okej, mislim, ne znam da li ja u tom trenutku treba da uzem da s njega, ne znam, poljubim, zagradim, kao budem, a, super, kao vesela, jednostavno, ja sam takva, ja ne mogu da se folijam, ne mogu da krijem svoje emocije, kada meni u tom trenutku nije lepo, kada mi je neprijetno, kada se noćem poželim, ja se sklonim jer sam takva i tu nastaju tako te neke svađice, on to nekad ne razume. Ja ga, okej, on ne može dođe u moju glavu, imamo mozak šta je meni u glavi. Jednostavno, meni dosta puta bude tako nekad loše i ne želim da budem tu, a nekad i moram da budem, da ne bi ispalo opet nešto da ja ovo, da ja ono, da bude opet neke, da ne dođe opet neke svađa.